Chini hao chung tong do tuino bini tolao khlai ma tongmani sornathi hai refugee hai khlai chuk ma tongmani ukok nole chung jotono sawi mano aboni bagino chini sinai nugnai rok thungrung bodolni bisingtei khlai dal bidal khlai dofa thangnani choba khlai tongmani bagibo aboni bagino chung nugo 22 December Unukuti district ni kami demdong kamio opti haikeno nukjakha forest department ni hanai nok ni borok bai sugya kugya gino ahaino bufang tamphai reimani nukjakha tripuri khorangni mangpliwo kok hingke obo tumungno tokha kosomrok ni hingke kok khuksa phano singya gei bufang rok tamphai de mano bufang no karai bufang blai laisa khagnani phano se dorbar no nangkhamu opti hai khlai mangpli kasawi phaimani yagolo jung tam buchinai jung obono buchina kalayo chini borok rokno hapang sui bai baksa khlai phano nugya inei jung buchui na thaide khlai মানে ফরেস্টার রকটা রোদ বরক তো রোদ তো রেনা হিনি সিকাংবারিয়া পইলাবো চিনো রিকলাংখা অসু আন্দার থানাই নুই ইংগে চিনো রিকলাং মানি পরে বরক তিনি ফাইকা তিনি বরক রানা হিন ফাইকা না তা কং নক ইংগে বরক রানা হিন ফাইকা ফাইoi angoro dugan di tongu dugan kaini tongoro ইংগে আঙ্গো কাইসা দুগান টঙু ইংগে কাইনি টংমান দুগান বো কাইনি নুন খুলা ইংগে খুলানি পরে বরক যে এরক উইদাউট এনিওয়ান পারমিশন কেবনো সুংয়া বরক ayang tui hapka o ayang gor kuna tui habui brok ora habui bo phangra kha hinge rama sobdo khnawe ang to dugan no singke ba dugan uklogo singke ba phatijine hinge rama sobdo khnawe ang ongkhoi phai sungka norogoro bo phangto rakha soboni permission tui norok bo phangra kha hine hinge borok chupchap tongo phru hinge next taisa again ang borok no thangui sungchuka norogoro phatui kusungja bo phangsar sabono sungui rakha hinge borok sawo obotini sorongni andaro klayo sungrawi tlangna nangni aw hinge bok rawi tutlangna nang borok sorongni andaro klayo hinge jaga malik tu tongkhana ble hinge borok je sungna nangmata oro to fosol kuribo ya phatui kolangma kusungjago buphango hinge borok jaga malik no busungya jaga malik sabo hinbo sungya kuno phana sungya borok khapka rakha bangbaria norok no janu gade borok kuno jano jagya mane tini phaina khaina hinbo jano gya borok khapka rakha hinge ang borok rasuya ko odek rakhata inge odek rakha nang kumino kol khai saka kumoy chini phate bufang forester rong department phai rai klang khai nei inge opru rasuya ko inge opru kumui phaika aing koto song phaika yong song kobang phai beka phai bai salai ka borok norok je ro phate rakha sobni permission tui norok rakhai ni bok busungka inge bok si sawo chini chorongni andaro krai chung rai tlang na nang ni inge aw borong ni andaro klayu tak ang sungnam ke borong ni andaro klayu thingno bok right langdi kunu tini apoti kurui angko nungrana turana poila wotu permission jaga malik sabo hinile sungna nanganu ble jaga malik sabo hinoi sungmani pore nungrai phanut langdi phate gunang phanut langdi phate kuri phanut langdi kunu bo sungya kongno kokta buk nini kuai kubang matong ang kuai sungya ko gyai ani root ni andaro klang hini ang tani tlang be khudang no ba boro e obohai hinge tabuk chungnayu je borok chini obo chini tabuk tamnai hinge chungnayu tabuk chini phatui bulungo borok je phayoi keboni permission chara borok phayoi tintaka keboni permission chara borok phayoi angoro dugan di tongo phatui tani klangkha bufang botani klangkha hinge taw ang nayu borok je o phatui ni mullo rinang thung o phatui tor khangke busuk chungin ka mangkhamu naidi tabuk o phatui tor suya ko tor nasi somai tongkho jong phali income si jaya ko tabuk hamnani jorabo si hai khlaiklangkha norok na agiro ko kuno rok cycling de andaro klayu ne kuno saya borong mane just chino riklangkha oso andare bufang najangnai hini ingai aw obotu thingno borong nadi jung bufang no kuno apoti riable do ke tabuk permission nangna tabuk to malik no sangjang no nangon ble borok tana phano borok no jano gya ang tabuk sanamu jung borok je dini oro parani lukurok yong song borok kubangma phaibai borok salaika salaibai kicha bulai ma hengkha mani pore borok sawu chini senior sir phainai senior sir tandi hinje chungba tano bo phaikena kok salai dini phiaba borok saiklang thangpuro ang sungka norok senior sir koita phainang ke tini phainai hinchau time semia hege tabuk hege taisa khnaka police ni khugo chini borok masa police phaikata ora ana sungka ge bosawu khnabo phainai hini hege obono ang tabuk borok je tomonai masa kaisau tini phainai masa kaisau khna phainai borok
tomo nai chuno je tatal borok kok sawi orok kelang thangka chuno hingke kongno kok tini chungo phati koron norok nai mangkha chungo phati khosaya borok je phaya cha o phati khosaya hingke borok je junoro phati bufang tani kelang kha hingke borok tomo nai je borok phati bufang tankha hingke borok oro keboni permission chara jaga malik botong dagane already kagos botong bai proof hingke borok keboni permission chara tani kelang kha hingke chungta bungnayu borok juno masa kai sau tini phaine bong senior sar hingke tai masa kai sau tini phaya hinui hingke borok oro je thokai kok saka juno au thokai kok saimano omni hingke borok tini phano phaya khna phano phaya oboto kicha jotono mistake mano bai kintu je oro jaga malik no sungya boy o bufangni phati kusungjak bufang tani klangkha obo bongni kaisa chaya hingke tabuk chungnayo je o phatini chung dam manang thung hingke tai khna borok phaina kok khna phaikai to mungno saimiyaku hingke borok je phaya ja chung o phati khosaya tabuk hingke chutu phati simia borok ayang obo gor sukrup klangkha hingke ayang o je kaisa route tongmani o route obo tabuk bike phano cycle phano laimayang tongkha tamni hingke borok je bufang tani klangkha tanmani pore o route no cleaning khaiya tanya bade klang thangka asungno nai tabuk hingke chung phatini dam nai ta hingke bufang rok khe borok talangna de hin rawi rok tam obo tabuk sak borok kuno sayako just tani klangkha asuksi hingke tabuk chung just phatini dam nayu hingke o phati kongno kok or khangke chung kubangma phalipan chaimanu haipano tabuk chung kaisa gorib pur family members ni borok je sungya mungya kriya juno kuno si sungya phati tan klangkha hingke osunu chung tak phatini dam nang e phati bufang le phangsan tan hnoble na phangsa phati bufang charta tanjak sarta ki ko taw goro nai mangkhana norok kisang dong ni obo phati bo iko obo khe bufang yango usungit nangmani ayang bo ik nai di gor group klangkha hingke ahoktai chungnor nukbai khana forest ni andaro klai hunai kaisa takukni jaga klai tongo boni andaro forest andaro klai tongo hunai forest khayai phati bufang rok tan klangphang ka naidi phati bufang rok boso kotor abono tabuk borok bo nai tongo hingke norok je sinabon nai tongnai rok nai tongli kaham taibo hingke ang tai kaisa kok kusana mo chungo je borok chini oro tu bufang tani klangkha hingke tabuk je road obo national highway mane tori na hin salayu boi hingke bobisot taisa buini jaga o borok o bahai rong ka samung hamya ta khaitung tamni hingke kaisa jaga angkha chini angkha bok buino ta khaichitung ang obo sanam chung tamni hingke chini tan kha borok hingke tai kaisa jaga borok permission nai tan khe bini bo hai problem nai hingke obo bang sanam chung asung belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di jotun se sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhne video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjakha a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana jotun se sekang nugana aboni bagai belai khena hambai nai tongdi